Dr Rhianedd Jewell ydw i. Rydw i'n gweithio fel uwchddarlithydd mewn Cymraeg proffesiynol ym Mhrifysgol Aberystwyth, ac mae fy ngwaith ymchwil ym maes astudiaethau cyfieithu. Byddai fi'n siarad yng Ngynhadledd y Gymdeithas Ddysgedig am effaith cyfieithu ar y pryd ar achosion llys yng Nghymru. Mwyn galluogi achos llys dwyieithog yng Nghymru, fel arfer mae gofyn am gyfieithu ar y pryd. Ond beth yw effaith hynny ar y rheini sy'n gwrando, fel y rheithgor? Neu'r effaith ar y rheini sy'n siarad, fel y diffinyddion? Ydy ffactorau fel llais a lleoliad y cyfieithydd yn cael dylanwad? Ac a oes newidiadau y gellir ei gwneud i wella'r profiad i'r rheithgor, i'r diffinyddion ac i'r cyfieithwyr eu hunain? Mae hi'n holl bwysig ein bod ni'n deall rôl ac arwyddocâd cyfieithu ar y pryd, mwyn sicrhau cydraddoldeb ieithyddol a chyfreithiol yn Llysoedd Cymru.